Jan mandandam-dandam ka suami banyak bini, ndak? Ba baitu jo tanyolah. Urang babini banyak tu lah takdirnyo sarupo itu, ndak nyo buek-buek gitu doh. Nah. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Bab itu, ayat malarang babini banyak tu ndak ado. Malah manyuruah. Mulai mangecek se Allah baru, nikahilah olehmu parampuan nan kanai ati ka engkau, engkau lai kanai ati lo ka inyo, lai baitu cinta engkau, ah. Ah, nikahi. Bara? Masna, duo. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Apak-apak ko galak-galak se mandanga itu. Cukuik ndak pancarian awak untuak mambiayai istri duo? Ya kan? Jan beko biaya ndak cukuik, dikareh nyo ati babini, a nan ka tajadi? Kopi paik indak bagulo, dibuek urang batu sangka, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Niang Baka Muaro Pingai, di tapi danau kaduonyo, dek jadwal lai sasuai, sore kini ambo lah tibo. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Nan ambo hormati Bapak Ketua Ikatan Warga Saniang Baka yang barado di Cimahi, karano urang tuo kito dulu bapantun malalokan awak, ka rantau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang di dulu, di rumah babini alun. Jadi, itulah sababnyo ambo marantau jo ibu-ibu, bapak. Di ma? Di Padang. Jadi, 25.000 pitih dalam saku, tu lah bisa awak pulang. Tapi kalau di Cimahi ko, kalau ndak agak banyak pitih teh, payah pulang. Jadi, takuruang sajo di siko lai. Ya kan? Ndak takana ikan sasau lai. Lai takana ikan sasau? Bapangan. Bapangek jo cubadak. Ambo alun sampai sabulan nan lalu mangaji ka Saniang Baka jo ka Muaro Pingai. Urang ko kan bacakak panjang sajo. Ya kan? Itu ibu-ibu dan bapak. Ya kan? Itu nan ambo damaian kaduonyo. Ya kan? Ha. Nan dipacakakan bateh tanah. Padohal tanah paguno di awak sapanjang badan. Kalau kito lah mati, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, Iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Lai paguno jo tanah nan dipacakakan tadi? Indak, sapanjang badan awak. Kalau salamo ko awak bakencak di ateh pungguang bumi, lah mati diapik dek paruik, di paruik bumi. Nan ambo muliakan niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Mudah-mudahan niniak mamak nan ado di rantau ko sehat walafiat sajo. Bab itu, ndak ka mungkin manggadaian tanah pusako dari siko. Kok iyo bana nyo galakan awak di urang. A nan dapek di rantau tu pulang manggadai jo. Ya kan? Siko se lah aniang-aniang lah deh. Ha. Kok mati, jan mintak dipulang lo ka kampuang, maha sio kapa tabang. Ya kan? Nan ka disiapkan bekal nan ka dibao mati. Bukan pulang kampuang bakubua. Ya kan? Alah nah dipulang baliak ka Saniang Baka bakubua, tapi awak siko jadi pareman gadang, nyo karate jo di malaikat tibo sinan. Nan kami muliakan alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan anak-anak ambo nan mudo, nan anaknyo lapeh SD, sabagian serahkanlah sekolah ke pesantren. Karena itu penyambung ulama. Jangankan SMP, SMA, tamat sanawiyah sajo ndak bisa jadi ulama. Maka dorong motivasi anak kita untuk sekolah di pesantren. Ambo mungkin ya, Pak, kalau indak sekolah di pesantren, ndak ka batamu jo bapak ibu-ibu siko. Ya kan? Apo nan ka ambo kecekan dari segi agamo ko? Awak ndak sekolah agamo. Nah, kalau manggaleh kain awak, itu se isi utak awak tu mah. Kalau manggaleh jariang, jariang sajo. Kalau manggaleh talua, talua sajo. Awak terkontaminasi dengan kebiasaan sehari-hari. Ya kan? Maka untuk itu, kita bagilah orientasi pendidikan. Kalau anak kita di SMP, di SMA, dia jadi insinyur, maka dia menjadi intelektual. Kalau dia lepas dari sekolah pondok pesantren, kemudian kuliah ke Mesir, ke Mekah, ke Madinah, dia akan menjadi ulama dan dia tetap intelektual dan ulama. Tapi orang yang tidak sekolah agama, intelektual saja, malah maliangnyo babayo dari urang bodoh. Urang tinggi sekolah, Pak, tapi ndak baiman. Kalau urang maliang di kampuang awak, Pak, nan tak sekolah tu, pabilo nyo maliang? Malam. Nyo pakai pakaian itam, sebo itam, baju itam, nan nyo maliang ayam. Tapi kalau maliang bapandidikan, maliangnyo siang hari, duduak di kurisi, kemejanyo pakai dasi, namonyo korupsi. Ini bahayanya orang berpendidikan tinggi kalau tidak beriman. Mudah-mudahan ndak putuih-putuih ulama di Saniang Baka dan urang Saniang Baka nan di rantau. Amin. Nan kami hormati ibu-ibu limpapeh rumah nan gadang. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok litak tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Tadi ibu-ibu lah mamasak, ya kan? Ikan nila antah bapangan tu nan jaleh lamak. Baserak bawang matah di ateh. Tu babuek lo samalado matah nan dijamu sia sabananyo. Ustaz kan? Aku nan lain-lain ko salodang tabao di upia sajo nyo. Ya kan? Ha. Dek ado ustaz, alah dapek lah nyo makan. Ha, ni bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau ndak datang ustaz, lai ka mambuek samba sarupo tadi, Ibu? Indak. Kalau itu orang ado pak tu. Ya. Dah. Ambo doaan bundo kanduang ko masuak sarugo. Baa bako itu, inyo limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dendeng tadi kan dendeng kabau mati tu, yo. Iyo. Kalau kabau iduik, malanguah lah nyo dalam piriang tu, lai ndak? Jadi tadi makan jo dendeng kabau. Sakali lai, ya Allah, ibu-ibu kami ni berkorban tenaga, berurai keringat untuk memasak makanan kami, ya Allah. Masukkanlah dia ke dalam surga. Nan baju putiah, nan baju kuniang, nan baju sirah, nan baju itam, nan bakaco itam, nan tak bakacomato itam, nan gadang badan, nan gapuak, nan kuruih. Masuakan sadonyo ke dalam sarugo, ya Allah. Amin. Ah, kito ndak mamperingati Maulid nan cak lai doh. Sabab tanggalnyo lah talampau. Ambo ulang kaji cako malam baliak, ya kan? Nabi Muhammad lahia tanggal bara bulan Rabiul Awal? Akhirnyo ari lah tanggal 1 Rabiul Akhir. Muhammad nan ma nan diperingati lahianyo lai? Muhammad di Saniang Baka, Muhammad di Banduang. Jadi, kaji awak kini nan ka kito paliaro diri awak dari doso, doso besar. Tadi lah ambo bacokan sureknyo, surek Al-Hujurat. Al-Hujurat tu bahaso awaknyo apo, Bu? Ibu nan sekolah di Canduang cako mah. Ha, Al-Hujurat tu bahaso awaknyo. Biliak. Ha, tu iyo bana. Ibu ko ndak baduto ko tu. Pasti sekolah di pesantren. Kalau urang kini lai paluih no, kamar. Kalau dulu biliak. Makanya orang Islam ko ndak buliah babiliak-biliak mangecek tu. Kalau maadok-i mintuo baa, maadok-i minantu baa. Kalau ka anak buliah awak bawaang sajo, pi kok baminantu sabuik galanyo. Kok kayonyo Sutan Palindih je. Kalau lah bansaiknyo Sutan Ibilih je. Ha, ini bapak-bapak tu. Atau ndak buliah tu. Nah, sebelum kita lanjut, Ibu. Oh, Bu. Ambo sajak tanggal 12 di Jakarta, kemudian ada dua yang memprakarsai wirid ini. Pertama, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Fatahillah, Pasar Tanah Abang. Nan kaduo, kaum muslimin, Bonita Umrah. Anak ambo tu pai kini kamari. Tu anak ganteng bakupiah merah-merah tu. Ah. Jadi kantuanyo ado di Mandiangin Bukittinggi, ado di Simpang Rumbio Solok, dan ado di Padang, dan ado pulo di Jakarta, dakek Hotel Artama, Jalan Kebun Kacang 8. Ah, sinan kantuanyo. Ambo ka nyo bao bisuak tanggal 12 Desember. Kalau ado nan ingin sakapa tabang jo gaek 71 ko, ah, malaporlah ka inyo sajak kini. Insya Allah, kalau ambo lai indak mati, Iya kan? Malakik tanggal itu, kito barangkek umrah bareng. Ha. Tu ndak baso Sani Baka tu doh, baso siko mah. Iya kan? Nah, umrah bareng. Namanya Bonita Umrah. Ah, itu hebatnyo anak ambo ko. Dahulu Bonita ko aleh kasua sagonyo. Ya kan? Ah, kini bisa untuk mambarangkekan urang umrah. Ya kan? Iyo aleh kasua. Ah, iyo. Ah, kini bisa mambarangkekan umrah. Nah, jadi para jamaah yang terhormat, videonyo jo lah kami buek, ya kan? Untuk negeri kita tercinta ini, mudah-mudahan nanti kita bersama-sama mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sekadar info, ya. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Ado ndak suami ibu nan lah sagaek ambo ko? Ado? Ah, 70-an, alah yo. Kok matinyo jan ditangih jo, urang lah patuik mati jo tu mah. Ya kan? Umuanyo lah 71, 72. Nabi bara umua baliaunyo? Ah, 63 nyo. Jadi, kalau lah gaek dari itu suami, aniang-aniang sajolah awaknyo mati lah, doaan. Jan nangih-nangih. Doaan sajo, "Ya Allah, saya sudah bergaul dengan suami saya ini 48 tahun, ya Allah. Nyo bao ambo dari Saniang Baka ka Banduang ko, ya Allah. Nyo buek rumah gadang, suami ambo ko gadang, gajinyo gadang, matonyo gadang, ya kan? Dosonyo gadang lo, ya Allah. Karano tanpa satahu ambo nyo tambah bini ampek lai. Ambo ndak nyo gai tahu doh, ya Allah. Tapi walaupun baitu, karano lah singkek langkah panjang paminto, umua lah tibo di jangkoan, inyo lah maningga, ya Allah. Sagalo kasalahannyo lah ambo maafkan, ya Allah. Ampunilah doso suami nan banyak bini ko, ya Allah. Lepaskan dia dari fitnah kubur dan azab neraka, ya Allah. Masukkanlah suami saya ke dalam surga Jannatun Naim." Baitu yo, Bu. Jan mandandam-dandam ka suami banyak bini, ndak? Ba baitu jo, tanyolah. Urang babini banyak tu lah takdirnyo sarupo itu, ndak nyo buek-buek gitu doh. Ha. Iya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Bab itu, ayat malarang babini banyak tu ndak ado. Malah manyuruah. Ado ayatnyo, ado, caliaklah dalam surah An-Nisa beko. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna." Masna tu ciek atau duo? Mulai mangecek se Allah baru, "Nikahilah olehmu perempuan nan kanai ati ka engkau, engkau lai kanai ati lo ka inyo, lai baitu cinta engkau, ah." Ah, nikahi. Bara? Masna, duo. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Apak-apak ko galak-galak se mandanga itu. Ayat ko alun sudah ambo siap lai, Pak. Alun siap ambo baco lai. Ado ujuangnyo. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek sajolah. Kalau itu danga dapat tu. Kalau ndak ka bisa adil, ciek sajolah. Ha. Nan kaduo, sacaro finansial, tu harus kito paretongan. Cukuik ndak pancarian awak untuak mambiayai istri duo? Iya kan? Jan beko biaya ndak cukuik, dikarehnyo ati babini, a nan ka tajadi? Kopi paik indak bagulo, dibuek urang batu sangka, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok disuruah tingga. Bab itu, bini nan tuo mausie, bini nan mudo mausie, karano ndak ado pitih lai. Ah, kalau di masjid TNI ko lalok bisa jadi garin. Tapi kalau di surau tingga, bakawan sajo lipeh lai. Pindah mancik. Ah, Ada tiga dosa besar yang merusak pergaulan kita, yang memutuskan silaturahim, sedangkan ibu tadi baca, yang kita tiru itu Rasulullah. Bagaimana Rasulullah? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Apa yang difirmankan Allah dalam surat Al-Hujurat itu? "Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz-zan." Wahai orang yang beriman. Jadi, di sinan tu ndak ditantukan dek Allah nan dipanggia tu urang Amerika, urang Cino, urang Japang, urang Saniang Baka, urang Muaro Pingai, urang Koto Sani. Allah ndak mau tahu doh. Orangnya orang mana saja, tapi beriman. Allah ndak akan membedakan itu. Iya kan? Orang yang beriman yang dipanggil, yang tidak beriman jangan merasa terpanggil. Apa panggilan Allah itu? Jauhkanlah dirimu dari prasangka-prasangka buruk. Inna ba'daz zanni, sebagian prasangka itu dosa. Tentu saja sebagian tidak. Nan indak doso apa, Pak Ustaz? Ibu-ibu kan mamasak tadi. Iya kan? Barana gulai tu lah harum baunyo. Pasti ibu-ibu manyanduak saketek ka sendok tu dibituang ka lidah. Sabalun dihidang kan? Atu buruak sangko namonyo. Tapi buruak sangko ka karajo awak. Agar kerja masa datang lebih berkualitas. Iya kan? Tadi ambo caliak, sabalun tagak ka ambo ka bafoto, ado nan babadaknyo. Sudah tu nyo caliak jilbabnyo lai ndak tempang. Ah, baru nyo tagak dakek Buya. Ah, itu kan buruak sangko namonyo. Melihat tubuh kembali, apakah sudah rapi atau tidak. Ya kan? Ini baik buruk sangka untuk kebaikan yang akan datang. Boleh kepada diri kita. Mungkin di rumah begitu juga ibu-ibu tadi sebelum datang kamari, bacamin di camin gadang. Ya kan? Ah, babaituan bau. Ah, babaituan bau. Lai rapi beko ko pai ka musajik. Itu buruk sangka namanya. Mancubo gulai tadi, kok asin, kok kurang garam. Baitu jo anak-anak mudo kito yang mengoperasikan laptop, komputer. Sebelum mereka memprint yang telah diketik itu, mereka periksa kembali. Ada ndak hurufnya yang tertinggal? Ada ndak hurufnya yang kurang? Dan adakah hurufnya yang double? Ya kan? Ah, itu semuanya buruk sangka yang tidak dosa. Buruak sangko nan doso tu, ah. Ibu kan kadang-kadang kan ado pai manjanguak ka rumah urang atau pai baralek, lah naiak ka ateh rumahnyo tu, atau rumahnyo rancak. Andaknyo sabagai urang baiman, kalau awak baco, kalau awak caliak rumah urang rancak, Masya Allah, tabarakallah. Sesuai dengan kehendak Allah. Berkahilah rumah ko, ya Allah. Jadikanlah tuan rumah semakin taat, ya Allah. Dan jadikanlah rumah ini membawa berkah dunia akhirat. Nah, itu doa awak kalau naiak rumah urang, Pak. Kok ado urang naiak rumah, nyo caliak rumah ko sabalik tu. Di ma dapek patih dek kalera ko sarancak ko? Aden tahu lah nyo manggaleh aia karambia tapi jalan. Rumah rancak lah. Apa tambah lo jo kalera? Ini. Ah, itu buruak sangko ka urang. Dosonyo gadang. Abara gadangnyo, tu itu. "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maita?" Apakah kamu suka memakan daging saudaramu yang telah jadi bangkai? Jadi, baburuak sangko ka urang lain, samo jo makan bangkainyo. Matinyo tu, ah, dimakan bangkainyo tu, ah, samo jo itu dosonyo. Jadi, jangan main-main berprasangka buruk. Basangko buruak tu alam sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Iduik awak samo jo rumpuik kiambang, kateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon ka ombak maampehan. Kata orang sekarang tidak punya karakter. Ya kan? Sarupo kami ustad-ustad ko, nyo buekan aia dek urang mode ko. Lai ndak nyo agiah ka jamban aia ko, ko. Kok nyo agiah nan ka jamban saketek, kan taasin-asin saketek nyo tu. Ba mangko tahu ustad baso aia seni tu asin. Tu itu. Mudah manandoinyo, ndak paralu dicubo doh. Lihatlah besi yang selalu kena air seni, maka besi itu akan berkarat, sama dengan atap seng yang rumahnya terletak di tepi pantai. Ndak paralu dicubo doh. Memang asin aia pipis awak tu. Iya kan? Malah urang sakik gulo parah, walaupun itu najis, iya kan? Lah parah sakik gulonyo, itu ubeknyo kecek urang. Ha. Ada. Iya kan? Ada urang sakik tipus, tu ubeknyo caciang. Dirandang caciang tu, lalu dimasuakan ka lado randang. Ha, itu kan? Ado agiah ka anak awak nan panyakik tipus. Jadi, kalau kita suka berprasangka buruk, awak nan taseso. Ambo pernah urang mancari ambo ka rumah, Pak. Nyo buekan dek ibu kopi. Mungkin parangainyo nan model itu, mungkin. Anak ambo nan bonsu tu, nyo paluak. Nyo paluak anak ambo, tu nyo ambiak sasendok ketek aia kopi tu, nyo minuman ka anak ambo. Tu sasudah tu nyo paratian 5 minik tu. Lai ndak mati anak ambo ko tu. Baru nyo minum aia. Urang nan model itu tu, Pak, parangainyo nan model itu tu. Maka dia khawatir kepada orang lain seperti dia pula. Itu. Jadi, urang kalau takuik bininyo ka diambiak, tu tando palarian bini urang tu. Ini bapak-bapak ini. Jadi, jangan kita berprasangka-prasangka buruk. Dosanya sama dengan makan mayat saudara kita itu. Yang kedua, apa contoh prasangka buruk? Misalnya di komplek kita ada rumah kemalingan. Ya kan? Malingnya karena lihai tidak tertangkap. Abih dinyo sadonyo nan manjadi target nan ka nyo ambiak. Ya kan? Pagi-pagi tuan rumah tasintak, pintu lah patah, kunci lah patah, harato lah hilang. Ha, tetangga lah tahu sadonyo. Beko ado nan bakomentar, den baratak ati den ka si anu. Inyo nan runciang tanduak di kampuang ko. Sia lo lai kok ndak inyo. Padahal kita tidak ada bukti. Barayeh sajo jo nan panjang, basongkok sajo jo nan laweh. Nan lamah dirayeh, nan pantai dititih. Sedangkan dalam Islam, menuduh seseorang itu harus ada empat orang saksi, bi arbaati syuhada. Kalau ndak ada saksi, kita melihat sendiri, harus bersumpah dengan nama Allah. Jadi bukan pekerjaan main-main berprasangka buruk itu. Kalau ndak ada bukti. Bu, kalau urang tu ndak babuek, tapi di awak lah tatuduah inyo babuek, sakik ndak atinyo jo awak? Iyo. Sakik atinyo ndak samo jo luko di pisau tu doh. Kalau luko di pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Iyo. Tapi luko parasaan sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dalam mari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Itu kalau parasaan nan luko. Cubolah di ibu, kalau nyo madu dek suami. Nah, Nan di dalam ko sakitnya di sini, di sini, di sini. Ya kan? Ado ndak lagu itu dulu? Lah, di sini sakit. Di sini. Ya kan? Di sini sakit. Ah. Kemudian karena melakukan tindakan seperti itu, ati urang sakik jo awak, silaturahim putuih, kasih sayang ilang, ukhuwah ndak ado lai. Sampai bertahun-tahun seperti itu, ndak ada bermaaf-maafan. Mati. Apa kata Nabi? "Isnani min ummati." Ada dua golongan dari umatku. "La yanzuru ilaihima yaumal qiyamah." Tidak akan saya lihat dia nanti di hari kiamat. "Wa la yukallimunallah." Dan tidak akan diajak oleh Allah bicara. Pak, Apak kan baco tiok salat kini dalam surah Al-Fatihah, ado Maliki Yaumiddin. Apo artinyo tu? Yang merajai, yang menguasai hari kemudian. Jadi di akhirat itu nanti ndak ada perpanjangan tangan Allah lagi. Ndak ado hakim, ndak ado jaksa, ndak ado pembela, ndak ado advokat, ya kan? Ndak ado RT, ndak ado RW. Kekuasaan mutlak di tangan Allah. Kalau kito mamutuihkan silaturahim, baiak mausie minantu di rumah dek nyo bansaik, anak awak alun jo nyo buek rumah, nyo lah mabini jo anak awak 20 tahun. Ditakdirkan dia oleh Allah miskin, diusienyo, disuruh anak minta carai, tu mamutuihkan silaturahim. Ndak diliek dek Allah di akhirat nanti, kama ibu ka mangadu. Cubolah, kama ka mangadu. Kalau di dunia ko, banci dunsanak nan siko, pindah kamari. Di akhirat itu Allah saja yang memegang kendali. Beliau yang tidak mau melihat kita. Baru sinan balaku pantun, simantuang di parik putuih, jarajak di tanah taban, indak ka mano ka pai lai. Tampaik bagantuang nan lah putuih, tampaik bapijak nan lah taban, indak ka mano ka manggabai lai. Ya kan? Kan ado syafaat Nabi. Syafaat tu kain panumbok, Bu. Kalau kain awak cabiak gadang lai bisa jo ditumbok? Indak. Jadi berhati-hatilah kita akan berburuk sangka kepada orang. Berat timbangan dosanya nanti di. Tapi kalau awak babaiak sangko, lapang nagari ko dek awak. Iyo ndak? Nah, contoh, ambo tadi bacukua, sabab abuak ambo ko kasa, kalau lah tibo di talingo tu lah lameh ambo. Ambo tanyo jo Datuak, "Di ma tukang cukua, Tuak?" Rupo Datuak ko dek ka pandainyo bahemat iduik, inyo ndak ado ka tukang cukua ko, inyo sasorang tu. Inyo nan ngecek tadi tu mah. Akan taimaik jo biaya tu. Iya kan? Pandainyo mancukua sorang. Jadi, ndak tantu dinyo tampaik urang mancukua ko doh lah, nyo bawa ilia mudiak ka sinan. Lah lalu lo kereta api. Tapi, alhamdulillah, karajonyo tu elok kironyo. Baeloknyo, rupo tukang cukua tu dakek kadainyo. Iya kan? Lah sudah ambo bacukua, iya kan? Nyo bawa ka kadainyo agiah parfum. Tungku harum baju ambo ko. Ih, nak bagarah. Iya kan? Rami jo lah kadai Datuak ko ndak. Ado nan nyo agiah tadi malaikat putih namo minyak. Ado nan Ustaz Abdul Samad. Agiah lo namo parfum Datuak tu Ristawardi ni. Ya kan? Jan Ustaz Abdul Samad tu. Ah, itu ruponyo. Ado rasionyo ambo nyo bawa raun tu. Tadi sempat ambo takalok bacukua tu. Apo mangko bisa takalok pado pisau di tangan tukang cukua tu? Oh. Ba mangko bisa takalok, Bu? Ambo ndak baburuak sangko ka tukang cukua tu. Walaupun pisau tajam di tangannyo, ambo manyangko itu hanyo pambarasihan bulu, ndak ka maraek lili ambo. Ndak pernah urang bacukua tu kutiko pisau kalua nyo lari, Pak. Baa ko lari, ado nan kanai dabiah di tukang cukua. Ndak ado. Malah mereka tertib. Nah, jadi awak kalau babaiak sangko lapang nagari ko. Iya kan? Nah.